Halo guys, welcome back to my YouTube channel, Able Channel Kids. Guys, video kali ini aku mau unboxing 4 Lego tiruan karakter Ninjago. Ini satu kotak Ninjago ini harganya murah banget loh guys, cuman 10.000. Ini aku beli 4 karakter Ninjago, yaitu Colt kekuatan tanah, dan Lia kekuatan listrik, Jay kekuatan air, dan Lloyd kekuatan daun. Sebelum kita lanjut dan kita susun Lego tiruan Ninjago-nya, klik dulu tombol subscribe di bawah yang berwarna merah dan nyalakan notifikasinya yang tanda lonceng ya. Aku tunggu nih subscribe dari kalian. Subscribe channel aku guys, gratis selama-lamanya. Sekarang kita unboxing yuk Lego tiruan Ninjago-nya dari karakter Colt si kekuatan tanah. Sekarang kita rakit Lego tiruan Ninjago-nya karakter Colt. Kita pasang tas senjatanya, lalu kita pasang kepalanya, kita pasang lengan kiri kanannya, selanjutnya kita pasang tangan kiri kanannya, lalu kita masukkan senjata pedang samurainya di sini. Dan kita pasang senjata samurai di tangannya. Kita pasang topeng ninjanya, dan kita pasang Lego Ninjago-nya di tempatnya. Sudah selesai menjadi karakter Ninjago Colt si kekuatan tanah. Sekarang karakternya si kekuatan petir. Kita rakit Lego tiruan Ninjago karakternya. Kita pasang lengan kiri kanannya dulu. Dan kita pasang tangan kiri kanannya. Dan kita pasang tas senjatanya. Dan kita pasang kepalanya. Dan kita pasang di sini senjata pedang samurainya. Kita pasang juga senjata samurainya di tangannya. Kita pasang topengnya. Dan yang terakhir kita pasang di tempatnya. Sudah selesai menjadi karakter Nia. Sekarang karakter Lloyd, si ninja daun. Kita rakit karakter Lloyd.
kita pasang lengan kiri kanannya. Selanjutnya kita pasang tangan kiri kanannya. Kita pasang tas senjata Leot di sini. Kita pasang kepalanya. Dan kita masukkan senjata samurainya di tasnya. Dan kita pasang topeng di sini. Dan yang terakhir kita pasang di tempatnya. Sudah selesai menjadi karakter Lloyd. Yang terakhir Ninjago J, si kekuatan air. Kita rakit Ninjago J. Kita pasang lengan kiri kanannya. Lalu kita pasang tangan kiri kanannya. Dan kita pasang tas senjatanya. Dan kita pasang kepalanya. Kita masukkan pedangnya di sini. Dan kita pasang topengnya. Dan terakhir kita pasang di tempatnya. Sudah selesai Ninjago karakter J. Ninjago siap. Hiyo, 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 hiyo. Ninja Nia siap. Hiyo, hiyo, hiyo. Ninja Lloyd siap. Hiyo, hiyo, hiyo. Ninja J siap. Hiyo, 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 hiyo. Unboxing dan menyusun Lego tiruan Ninjago. Terima kasih sudah menonton video ini. Tonton terus ya video-videoku yang lainnya.